remote. No, if you're from Kalai. I le suafa pa ia o le tua, o le ona le malosi o malava. O le alofa e whavavau. Ona o le pule au le lalolangi e iai lea i le atua na o ia. E a fio i mea umalava, ma o le pulenga e whaunga ina e tangata anu ma le Palemene o Samoa. I totonu o tua oi na whasino ina mai tu la fono le atua, o se tofi pa ia tu fasolo. Lo mātou atua siri e se, mātou te whātangi sia le anganga o le loto ma walalo o lau pule whaitotas. Ina ia toto ifo lau wha unga mana i lunga o le nei Palemene. Whātonu mai oe na ia tonu aia mātou whe lafo a inga, mo le whāsiri ina o lou lava vi inga. Ma le soifua lau le lei o tangata anu o Samoa. Lo mātou tamae o i le langi, ia pa ia lo suafa. Ia o mai lo malo. Ia whaia lo finangalo i le lalo langi e peo na whaia i le langi. Ia fuai mai a te i mātou le aso nei o a mātou mea ai te tau ma le aso. Ia whamangalo i a te i mātou i a mātou wanga sala. Peo i mātou fōi na mātou whamangalo i nātu i e wanga leanga mai i a te i mātou. Awa fōi taitaina i mātou ai le whao so songa, ai e la vea i a te i mātou ai le lea. Wa e au le malo ma le mana, a toa marivi i ngā e whāwaula. Amen. Daftar. O te whasisilatu a matalia nei tau manga al fono au whaitula fono. Ia vivi ia tuia i la tau le lii, ona olona lofa, ma ona vavenga na whai le whanau o tangata. Awana ia le peti pui apa ma mea, ma ua vaevaina wha mau a mea. O le ua poto, na te tausia ia mea. E iloa i la tau o mea lofa leari. O le moli mauola lea o le nei aso. O le aso fou, o le malosi fou, ma le ola fou. Ina ua ia tatala wha manuianga o le langi, o le nei aso fou mo i tātou. O lea ua lo fia maunga taliutu, ai la langa maunga wha whailoa i malama. Ua whetalia i fo i le atu langi, awa o lea ua utu matangi le liu o le sā. Na pale whengai ma le maunga o taimasa. Ua maleifua mai whangunga le leire paia o le Palemene, ma o tātou toe whealo ai i le manuia. Tu maua tupea, vi ia, le vi inga, o le whamanu ma le whanetanga i a te ia e le au noa. I le suafa manu malo Jesu Keriso le ao le kalesia o te whata alofa atuai le tūlanga aloa ia. I le paia o le Palemene, i le fia ai o lau fionga i le sui Palemia,
Le paia o le kapeneta, whapea fionga I minsta langolango. Fiolau fionga le taitai o le tuangai, sui taitai, ma le mamalu o sui fono le pae ina lona se fulu ma le vadu. Ma alore soifua manuia ma le langi e mama. Talo sia ia I le whamalolonga le atua, lo tātou vala ai ma le fionga I le Palemene. Taitai o le malo, ona o sa ilinga matangi I atunu mamau. Le awhiwhio mai o whaurulunga o matanga luenga, ma whaalapo tonga tu maoti o lo tātou malo. Whapea fo inisi o le atunu, o ma whaiona tātou mafuta whatas. E whatalo whatu I le nei tae au. Ma lo le usu. Samoa, malau sila whafonga tāpua I mai. Iau tūlanga wha lupe ina. Iai le tari tonunga, o lo tausia pea si o tātou watu nuu le alofa ma le anga le leo le atua. Whatalo whatu lau Palemene I le nei tae au fau. Tāpua I maia ma le manuia. Tālo sia ia le ngaluenga mana alo na nganga, le fau folau ai o le sā o le Palemene I le nei tae au. Wha oa mai le langi so tau finangalo, ina ia iu le nei aso, a tu mau pea le wha silisilina o le suafa o lo tātou watua. Manuia le alo whaiva o lau fionga I le sui Palemene ma le kapeneta I le nei tae au, manuia le alo seu o usunga fono ai tu malo uma o le atunu. Manuia le tapua I mai a Samoa le atunu pele. Isi fasil silanga al Fonotaga. E fasil silatu le mamalu o le Palemene, o lea ua mai atufa tufaina atu lunga au tau laulau le lisi o le whaasolonga o ingo o tulafono uma le Palemene o Samoa. Iai le talitonunga, e ao ngā tele mo le whaatinoina o ngā luenga whaasuyus fono. Ngā luenga o le asu tau ni mālou, whaitaunga o tulafono tau whaofi. Tulafono tau whaofi o le whaatitauina o tupe luafe luas fulmalelima, luafe luas fulmaleono, fe lafo a inga whaawau I lunga o le whaitaunga whaalua, aso fono lona tonu. E tolo po tau warumanga a le fono au whai tulafono le po ana po, ua mai a sauno le suius fono mo le pā, po le afionga foi le taitai o le tuangai. O le avanoa foi le nei tu ina atuai le afionga le taitai fono o le komite o tupe maua, ma tupe tutongi mo lau saunoanga. Tulai mai ala o fionga le taitai fono, mo lau saunoanga. Tulono ia le tae ua ula, ma le aso ua mamalu. A fou alanga, e lilia le vao mamala, a wā o Samoa o le atunu tofi. Tulono le paia ma le mamalu o suyus fono uma, o le fono a wau fai tula fono o Samoa. Le afio la wafionga il Fonotaga. Ai whapea la wafionga I le sui Fonotaga. Afio la wafionga le li Palemene. Whaftai le anga leo le tua soifua. Ua maua tala, ua whaafoisia lo malos. Matoyo se anga o na tātou toe wheloa I lea. A fiolo fionga il sui Palemene. Ai whapea le mamalu o kapeneta ma le ainga o minsta langolango. A fiolo fionga le taitai o le tuangai ma le sui taitai. Ai whapea lo fionga I le sau whapito
ma le mamalu o sui fono o le Palemene. A fio lo fionga il fai lau tusi o le ofisa o le fono au fai tu la fono. Ai fa pea ofisa silum tanga luenga fala putonga le malo o lo tau fai tofu sao a wanga luenga e fa le lea tili ai si o tatou atunu. Tulauna lo fionga le malu le malo Samoa ma lau masiofa. Tulauna o tau a fionga i sui o le fono sui tau fia ma o tau fale tua. Tulauna le paia ma le mamalu o le wha masinonga. Le fio o lo fionga i wha masinsili. A fio lo fionga i persteno wha masinonga o swafa ma whanua. Ai wha pea a li ma tamaitai wha masino. O mamalu sa uo o le tapo inga Samoa. A wā le fala na fofola. O tama ma o lato wainga, a inga ma lato tama. Le fala tau lafo, o pulem tu mua i tu au ma la taua, a inga le tai ma le vā o fonti. E le ngalo fo i le whanua noa manu i le lai tu o le vasa. I le taftolu o le whainga ma lo a tutuila ma manua. A wāre wha alele ngā fulu i le paia o le whale ngā fulu ma le manua tele. Ua tamanatu lo fionga le whongwhtalai. Nunu atuia i o mauta pong sā, ma o ta whai le leoa, sā mwhai ngā. Ne ngā luwa ea le tangata tautala pe a le atoa, ta loloia. Lau fionga le whongwhtalai, o te fia o atu si o tu malo pele, sa lenga mua mua. O te whatalo whātu ma le nganga whaaloalo, i le paia ma le mamalu, i le tato i tu malo sa lenga mua mua. Mai maunga tele se ia o i maunga iti. A mata mai ta papa mata ili ili, se ia pa ia le malai o le maa. Lo matou nuu i whanga whau. A wā le fio tui maunga pō, ma le ainga sa tui maunga pō. Fio alo lilo mai ava. A lala tai whare whā o sa soa sa umai. Lo matou nuu i sa mata i tai. A wā le fio le sao tō mata. O le tau fia ma le toa tau la papa. Ma le toa whā o li. A lala tai sa leu tong poe. Na lima matua i whalu polu e whā o tō whinga. Lo matou nuu i sa mata i uta. A wā le a fio tō tolu a li. A lala tai le nofa i tua inga i a sa leu tō poe. Lo matou nuu i whonga tuli. A wā le fio a fualo ma le tō tolu o walo. A lala tai loftalainga whai manu o le fofonga o le usua lii ma le ala taua. Siau nu pe leo whai ai. A wā le a fio fua lau ma le ngā lii ma lau fionga pule ai. A fio tila fonga whavaonga ma usua lii. A lala tai lo ftalainga tui sa lenga. A lii tai o i lotu, pule o i lotu ma le pita whanua. O te whatalo whatfo i ma le nganga whaaloalo. I le paia o lau whaingaruenga te tofi le atua, ma o la tau whale tua. O lo whawhale le malu, a wā le tau asuina o le vai o le o laif, i whatawhai tau langa e fia, i to tonu o si matou i tu malo. O tau paia ma mamalu, o le a leo o iese leo o le nei whatau wā. A wā o paia ma mamalu mai le vavau, se i o i le whavavau. Nu atuia whaatini o tau sala. Whaftai mo le nea vanua malau pule tō. Whaftai tele lava. Ma o te le whaatamala i au whaamanuianga. Wo tō mai lo nei tangata whatau waa. E a vea ai masui usfono o le mauta fono o Palemene o Samoa.
e whaaleo so tātou sao a wā upufai o Samoa. E momori whaftai i o uso mātua na mātou tau wā i le whainga pālota. Lau tō whā selu hau pena, ma lau tō whā wharesi aisa. E taalo lava tama a uso. E momori whailo whaftai i le sātu lai mai le tofi i le paia inga ua mawai. Lau a fionga pula i whai mata sua. Whaftai i o sao i le ati nae o le tātou tū malo. Whaftai o ainga i Samoa nei pātenu i whafo. Puso tua whawhine ma tau songa. I le tau lango ma le whatosoadi mai i le wha moe o manuia ona o le arofa ma le anga lei o le tua soifua. Nā i o tina ia taua i polu Maxine ma taipa langi wha ngalampa. Whaftai lua talo ya so uma ua manuia ai lua tama tau mawhai. O te whaftai at fo i si o tō lua ia Sonia, ma si o whanau ia Maxine, David, ma whang malama. Lewa fionga i te whangaftalai, e talo sanga atu i si o avanoa. O te fia wha leo ai, nai mana onga, a si o tu malo. Lewa fionga i sui Palemene, e talo sanga le wha leo a walanga lua le mato i tu malo. E talo sanga ino fo i le wha leo soa vai, e peo na onge vai ai nisi o nuu o le mato i tu malo. Ai meise le mato pito nuu lea o si uvao. Ia, si o tu malo, wa lava ia mana onga mo le nei taimi, e whai yaso le li, e toi wha leo fo istato mana onga, i le isi tau sanga wha le tupe, lua ono, lua fitu. Ono o liliu mai lea, i lau tūlanga wha tai fono, i le komiti o tupe maua, ma tupe tutongi. Lewa fionga le whongaftalai, e tūsa imtu la fono tū mau se lau fitu lua, i matawha i oi tau ave al komiti o tupe maua ma tupe tutongi, o te tau tala ma le whaaloalo, i ilo i longa ma sa iri linga, sa whaatino el komiti, i le lua vai aso, ua mawai. E momori whaftai ma wha maalo, ia au tōsui filia, o le komiti wha Palemene. I le lango sua, ma le whaavano ino o tau taimi tā ua, e whaatino aile nei ngā luenga tā ua, e tūsa ai, ma lo tātou walau wina o sui o sifono o le komiti. O le nā ua tau limaina le unga o sa ililinga le komiti, i tūla fono tau whaofi o le whatatau wina o tupe lua lima, lua ono, ma le pepa Palemene, lua lima, lua ono, numera 5. O le tala whaatau tupe ma tupe tongi al malo Samoa, mo le tausanga wha le tupe whaiwina a so tolus fulu Iuni, lua ono. I leo te lenga o vaenga tāua o ilo ilonga al komiti i le tala whaatau au tupe mauam tupe tongi al malo Samoa. Mo le tausanga whaatupe lua lima, lua ono. Tupe mauam a sani, valu se lau ono sifuru ono tesi iwa miliona tāla. Si tia i le fitu tesi miliona pasene. Tupe whaamea lofa, se lau ono sifuru tolu tesi malvalu miliona tāla, whaititia i le sefulu ono tesi malvalu pasene. Tupe whaalu, tasi miliona tāla, si tia i le sefulua tesi malwha pasene. Tupe whaalu moati nae, se lau tolu sefulu miliona tāla, whaititia i le luasu tasi tesi ma le fitu pasene. Ua fuafua
e whātupula ia le tamāwainga Samoa, mo le tausaga whaale tupe lua o lua lima lua o lua ono, i le wha tesi 5%, pe a whātusa atu i le tolu tesi 7%, i le tausaga whaale tupe lua o lua wha lua o lua lima. O loo whaawau pea ona si itia vai ngā tupe whaatauina mo tupe alu al malo, mo le tausaga whaale tupe le nei, ma e atangia ai le una ia ma le whaawawina pea o ngā luenga whaatino, ma le whaamoe ia whaamae aina le taiala mo le numanai manuia o Samoa, Pathway for the Development of Samoa, lua o lua tasi lua o lua lua, i le lua o lua lima, lua o lua ono. O nisi o vai ngā tupe o loo ave i eiri whaamumua le malo, i le tala whaatau au tu o tupe lua o lua lima, lua o lua ono, e au fia ai le muamua, whaamautuina o ati nae o a iatutusa a tangata uma. Lua, e au fia ai le whaamautuina o le soifua manuia lautele. Tolu, ati nae o nuu, mafioanga. Ma le whaalelei atili o ofisa o le ale malo. O lo whaamauina foi e tolu tesi 5% le tapulaa whaatulanga ina mo le whaasilinga o tupe whaalu na ilo tupe maua o te mawainga. Ma e atangia ai le si itia o vaenga tupe whawhainga luenga ina mo vaenga maoti o lo ave iai le whaamuamua. O lea whaasilinga o lea mawhai o nga whatia pe a whaatusa atu i le vaenga taulai i te mawainga ma le si itanga fufuaina i le awina o tupe maua whaapea le tuulanga tu ititia o lo iai nei ai tālafo le malo. O le a whaamalo si ai foi o whainga pāanga manuu mafioanga vaenga maoti le au whai pisinisi ma pāanga mo ati nae e una ia ai ati nae e mausali ma ngawhatau 5 ina. O se au te renga le nala o fionga le Fonotaga ma le mamalu o le Palemene. Ai o te fia pai e whamanino nisi o mta upu na la ngā e nisi o sui o sfono. Na tā ua se tasi o sui le whaititia o tupe whaamea lofa mo ati nae mana fisiringia ai le commitment a tātou pāanga o lo tawala mai iai sosoani mo ati nae. O se mata upu tāua tele nei mata upu. Ona sa ofo iai fesili al komiti. Ma fesiringia ai po le pau ea o vaenga sosoani mo ati nae e pe ona whamauina e mafua mai i le whatuatueina e pāanga o le whatinonga o polpeti al malo. Na whamauina al komiti, o le whaititia o tupe wha mea lofa, mai pāanga mo ati nae al malo, e le ona o le whatuatueina pāanga o le whatinonga o polpeti. Po le ai foi o se commitment e pe ona whaaleuina le sui. O le whaititia o vaenga tupe mai pāanga, e afua mai ona o le telo polketi al malo, sa whatupeina mai pāanga, i tausanga whatupe o mawai, o tele ina whamaiaina. Na whamauina fo i le komiti, o le pau maua lalo, ai o ai tālafo le malo, o se tūlanga le tele lea, pe afua i mana onga, o le tau mawhai, ina tuititia ai tālafo. O le matatia ua silisila mai ai foi tōna partners, e peo le whaltupe o le Lalangi, World Bank, ma le ATP, i le tūlanga ngā whatia o na tutongi e Samoa, o la tō ai tālafu. Ona o lea le mawhai ei o na toia ngā vā Samoa, i le salau pasene o fisosoani talsangaina, o lona winga, o nisi fisosoani o fuafua whatupe mai nei paanga, e 5% o le atuina mai as a grant,
50% foi o le atu ina mai o se nononga tupe. Na fea se tasi sui le tūlanga i le urua i se lenga, o na mai tauina, e leo toe whaata tauina, ia i se vai ngā tupe mtanga rengo whatoanga, ma whai ngā whaiva. Na wha mauina e le komiti, o loo tau fia le tū maule nei Palemene, ai ro wha ngā solo i le sairi linga, a le mtanga renga ma le ofisa numera wha mauina, i whatoanga ma fua whatoanga ma lafu manu. O le mahea ai o le nei sairi linga, o le ama whai ai o na toe whatulanga ni whainga whawai, ma ta iala tarwhai ngai, mo le whaawawina o le apolo kalame tāua. Na fesilingia nisi o sui, le whaiti ai o vai ngā tupe, mo tangata whainga luenga o lalo o nisi o ngā luenga whatino, a le mtanga luenga o soifua maloloina. Na whaamawina il komiti, e mafole nei suinga, ona o le whetuna inga o avanua whainga luenga, e tusa mai loilonga al komisio tangata whainga luenga al malo, ua tu whatasi ai nisi avanua whainga luenga, mai le au nanga o le tonga fitinga o ngase, output 11, mai le au nanga lango i le whale mai, output 5. Na fsilingia fo i le leto i ai o se vai ngā tupe, mo tui pui, vaccine supplies. Ma na whaamawina al komiti, o le vai ngā tupe, o tu i nātu i lalo ngā luenga whatino, mo le vai ngā Palemene, mo le soifua maroloina lei, inga, manuia, National Health Wellness and Family Health Services, output sfuruiva. O na muluia i lea o se whamtalanga al komiti. E avea ia o e whai masui, e wha leo ina le nganga o le whawhetai, i wha ululunga mtanga luenga whala putonga, umare malo. Sa mawhai ono awai mai, e tusa ma le wala watu al komiti, mo ilo ilonga o le tala whatau autu, o tupe lua o lua lima, lua o lua ono. E tali tonu, e tele tua noa i le whea ngai ai, ma le tautua ina o le malo ma le kapeleta, a e sa whaavanoa lava o tau taimi tāua, o tu ina mai o sosoani ma le whaamaumaunga. E le whaangalo ina foi le awaunanga, o loa fionga o le whailau tusi, ma le ofisa o le fono. Whaftai mo le tautua ina Fonotaga le komiti, i le nei lua vai aso, au whaanga solo ana i loilonga. Lau fionga le fono fitalai, whaftai tele mo le avanoa. Tātou te nofo talo pea ia manuia sa moenga luenga la whatino, i lana vaenga tupe whatau sanga, lua o lua lima, lua o lua ono, ma ia whatupula ia whamanuianga i tu mawai o lo tātou whatuatua. E pei o ngana i te talo sa lenga mua, ia tātou whamumua le atua i le swafa manu malo o Yesu Keriso. Ia, whamanuia le atua i lo fionga le whongwhitalai, a walo walawina. Whamanuia te foi le atua i lo fionga le sui whongwhitalai. Whamanuia le atua i lo fionga le li Palemene, lo fionga sui Palemene, ma malu al kapeneta, ma le ainga o minsta langolango. Whamanuia te foi le atua i lo fionga tai o le tua ngai, sui tai, ai whapea lo fionga le sao whapito, ma le mamalu o sui osfono o le Palemene. Whamanuia atu le atua i ofisa silio mtanga luenga, ma whala potipotonga umal tatou malo lava le ngā lua. O le talo, le atua soifua, foa i merfi le mu, e mau te talia i nai me le mwhaini matsuia. Le wha maro si au, e mau te suia i mea e mwhaini matsuia.
ma le poto e mau te iloa ili sese. Whaftai mo lawa noa ilo fionga Fonotalai. E momori atu whaftai tele nan foa. Tu sa ngā ruenga mai ai ala o fionga le taitai fono o komiti o tupe maua ma tupe tutongi. Mo le li poti manino o marisaunia le lei. Wha mālona ngā lue. E mata watu wa whasoporia umasui ma malu o le tātou mautai saunoa ngā whalau. Fionga le Fonotalai. Ia, mole ia se fasili e fia tu inatu i le te fono whaltau lan saunanga sa au le whalavilave on le ngata o le saunanga whaatete i fono komiti o tupe e whaltau latu ripoti e whautua nai i al mamalu o le Fonotaga le nei ai o lana urua i saunoaga foi lea saunoa faataupou lalalana o faatali ai seʻi uma o la ou tulaʻi atu lea e fia fai se fesili i le latou galuega o le fesili i laʻu matau le saunoaga atoa e lei se whautuanga e tasi o au maia i le tauripoti. E whautua mai ai le Palemene le nei e tūlanga mo le latu ngā ruenga e maise ni whale tonu o lo matawina. E lei lani whautuanga o mai ana stua lalo mo le angai lumanai se i talitala noa e whaururunga mtanga ruenga. Ona au mai ai leo ni tō whātuanga e ni mea tō te sila fia e te tau on sila te to i ai i a le mauta whono. E tele a mea rea e sa te tau na mai ai tō whātuanga o le vaingalo na lua sa saunoa le te whono i saunoa ngā sui ai o saunoa ngā sui e wha sino tonua i li poti ea na mai ai maise ale tūranga lea e ua ngai i lalo po o le vainga i lumalai o le ngai i lalo tupe maua o se tūranga tāua tere lea mo le whafonfonga al tātou mata o le tāua tele i a tupe maua ai maise of so sani mai paanga le lai au mai manino i le whamtalanga ana tau au ina le minister tupe. Le anga i lalo i le latu vaai le rumalai. Of so sani e au mai. Ona e fōringa u tātu te leo toi mo mia ni so sani. Ai e le i whengai le whainga ma lo leo le fast. Ma whala velave ma tautia. E tai pei o le tsunami. E tai pei o a whāte tele o le ofa, Valeria, Malesi, a whāte tele o Lin, na muli mai e tolu a whāte tele. O nā whāte tele, na matua a whaina atu ai tātou te mau aina. Ia a whaina ila, e oso whaia tātou ini a whāte tele whapea. A ele i whengai il whainga malo o iei nei. Mangi whala me lave makau kia whapenge. O le ale mea atango iai. O le tūlanga na lea sa o manatuai. Po lea sautou whautuanga o le au mai. Ia e o ngā mea tup. Le umal whaiaso le tua. A mori atu whawtai. I lau tō ripoti. Ia se tua lalo le komiti lau whionga. Ia. Malo whaftai lau whionga i le taitai o le tuanga. Ia se tuatu le wanoa i le whionga taitai whono pia whape fia saunoa. No, whionga Fonotalai. Ia, le sui leo whaasale le anga toru e eise me te fia saunoa i aile. Lau tuatu le wanoa le taitai whono. Whaftai mo le wanoa lau whionga. E hoi nai whesilia sa sia tui nātu anō e sāpa ia laulaunga. Tūlanga ia sa
Manuel itali mai le telefono. Si mamla mai, ma fa loro la fiong. Ia, se isa no mai. O tulanga le o tupe fo ia e fa me alofa mai. Ya ta tupanga. O le o lo manino le li poti sa tu na mai. Fa tai lo fiong de telefono. For sa manino. O le mai ta watu ile pa u le o ia e tolu miliona la fionga. Le vo manino na e polasia tulanga lea. O mafuanga lea na mafuai ona tele le pau. Ona o pro ke ki o mai on fatino. A le lo ye foi i si di potio lo ye tonu. O lo fa pe mai foi. Pe ni si mafuanga tu atu ese mai vai nga ia o mai on fatino. O le ta te mal malama i tulanga lea. O lo ye polo ke ki o lo delay. Toso fu inale sa tauna mai e lista usanga o toso tu lista usanga ma lista usanga. Ia o tulanga na o lisi mea le ta o mai io tulanga foi o con kalate lei. Po ko extend po tulanga fa pena o no le supply foi o materials mai si va pena. Le lo ta o mai niso concern io lo sa la lo report dire. World Bank male ma dona partner se lo tuina mai. Na fia tu vai ngale pa fia la vai ngale o mai. Tosu ton miliona e tele na tupe. A wa polo ke kia o mafua ona tele ere paulea. Ona o leo lo tosto la vai mai an fa mai ina. Wa le hotuanga le sa tuina atu. Ia vai tulanga le fa pe ona sioki ia materials. Ia pen faina fai se fai nga paanga le mal private sector. O sioki me ia. Ia fa wa ma fa to pe fai ngo pro ke kinne. O si tei me atoina na fai ia ke o kinne. vai penal sau no anga le sui ma lo sau no. O vai penal sau no anga sui ma lo sau no. Ia o mai a tulanga taula nga fa lau e tele o le taimi nei. O le lipoti mai le tai fono e tu sa le lato nga luenga sa fai o le melia. Ia o mai al taimi sa fa masalo vai nga ia langa e sui. O su fono tai au ni o le atali manino ia le malo pe o le tu vai itali ia le malo a o mai ata tu sau no anga fa tau pom sau no anga le taimi o le ilonga o le tale le tupe ia lo fianga tai fono pe te fia tu lai mai Lau fionga i le fonftalai. E faftai i lau fionga tai o le tuangai. Famalulu watu pe fapeo e le to lau watu fautuanga. O lo i te tonu le lipoti. Ia fautuanga o lo ave falap i matanga luenga ma falap tuanga taitasi o le tato malo. Lo fionga fonftalai. O isi mtau pung la ngā mai. Ia, siri tati atu se itali e pa ia mal malu kapeneta. Mal whaalol te lapu. faftai lo fionga le tai fono komiti ia tula mai lo fionga le sui parmio E pulang le na. Io ele. Lo ia pion sa no le fiong te telefon. Io le le na. So tu ai male ngang fa lo. Io le mauta le foi wata penale. Malo ia tu sa io ne ta. Ia lo manino ai tu no li potil te lo fotuang. Ia e tato angai ia ilanga o le tuale na matani taia o langa faalo malo faftai ia masalo le vaenga le o le sa tu watu lava le no le fionga le tai fono komiti a tanga I foi o to fionga sui mamal ile li poti al komiti le watu ina mai ile tu lau e to o lo mua al fautuanga e ui a faisa misi saunoanga ia e ta ua le li poti le o lo o man tau a atu o to fionga e tu lau e tolu lo mua al fautuanga fa al komiti fatasi e foi manisi o vaenga le li poti o le sa fisiringia la o fionga tai o le tuanga ia o lo fatino mai lava I tono li poti malanga fa lalo ele toi tau failo le telo mta upulanga ngai saunoanga le tato mota ona ia I leo le manatu o le avano le mo le malo e tali fuai tau ai mta upu sala ngai sui mamalu
o te tāpala o fionga sui Palemene, mo le whaasolonga o tali a le malo. Aftai tele, lau fionga le Fonotaga, mo le mātua wanoa. I le nei tae au, pia ma fo ilo mātou, whanau nau te inga, ia i le taulanga sitia, i le tae au sola. E na nau ai le nganga o le atua au ilitia, a tātou Fonotaga. E le ai, le nganga whawhtai. E au na tau whala lanu sa mātou, ngona i le poana po, ia i le nganga whawhtai le nei Palemene. Sai o le tofa, ia te tala, ai tu malo, ia lewa, lava tau so ai, ia le whiunga le Palemene ma le kapeneta, ia le whaamoi le nei tai au, ai meise, ia le ulua i tala le tupe, le nei pai inga. Se teimi o atu se ngona whawhitai lo nao te lenga, ai whawhitai tele lau whiunga te te whono, ia man pai o le komiti. Ia, e tu sai o le ngā ruenga, e le whaingo fie, o le tō whalama lea Samoa le utatala, tau ala mai sui mamalu o le Palemene, ia lea ua o pe mota, a wā ngā ruenga whatino, whiunga le Palemene ma le kapeneta, a wā si Samoa manuia. O whiunga i le Fonotaga e manino ai le whaafonga na whiunga le Palemene ma le kapeneta, ia e nau nau te inga. Ina ia tina e manuia se tata o tulo. Ia e te inane i lea tātou te pataula i le lumana. Fuafuanga, ina ia manuia le lumana ia maise. Ia mautulu tātou whamaoni i le atua o len whaia, me uma. E lea, ia, whaaftai. Ia, tāpena fuatwai ngā malo, mo le whaasalonga pe ona. Ia, o lea, te mua le lai tuan le malu, ia, e sunga le filufi, sunga le minsta, ia, ona whai ma le nei pito, lau whiunga le talai, ia, manuia le Fonotaga le aso. Whawhitai lau whiunga, ia, o leo manatu o le atamua mai le lai tuan mota, ia sauno ia lau whiunga le minsta. Tina mata mai tai, a tina anu maanga fisotai. Manuia le sauno anga. Ia, mole atu le whawhitai tele, i lau mawhionga le sui Palemene, wa foilo manatu mai a lufi o le atamua ai le nei tai au, e whai le ngaluenga wha minista, e tali inisio fufuanga, tuina mai inisio sui o usu fono, tato fono uso Samoa. A taltonu e le o le tulanga, au lava na o whaia se upu, a wao mea masani e pe o le launga whatau pou o sui i fou. O wā ui mai, ma whamanuia mai le nei pai inga. E le manatu le aso bua o le asi i lo na whale, i lunga o le papa. A tā le liu ai popoe, nei matau mai le maota Samoa atoa, e fou le waa o le usu ngā fonu. Ai o le avea masopo tia e ali seu. E fai se upu. E fai mai le upu, e fai le faltu masanga. A sala malie ma vai toi lau. Ua toa o le savili. E fa pea se tau fia lufi ma le nei tu malo. O le a mata na tol savili. Le anga e si le tai. Ua lufi le tamau a inga o le atunu. E tu sa ai, matala whatatau o le tupe, ua ta oto i mauta fono Samoa. E momoli ai la le whawhitai tele, i lau a fionga le fonga whetalai. Ua maua se avanoa le nei tu malo, e watu ai se motu ngā awha. Ma whai so na sao,
a wā le fono uso Samoa. Ma le ne paia inga ilona sifuru manvali. E fai mai upu o le launga fa amu ia Yesu I lunga le maunga. Amu ia e loto mama wa la tote ilo atu le tua. Amu ia e loto mawalalo. Fai mo la tau tofi o nu. Lawa fionga le fonga fetalai mal mamalu al maota. O lea ua malele I le tae au walu. Ua e sua fo le au la pauta sua le au la patai. Mangonga fo I le vi inga o tatom taisili. Ua fati sisina I nei le ngalu a au. Awa o leo watu maupea Samoa I ona whawai papa. O le sailinga malo a o tatou tua a sina sina. Ua lango mau mai I o tatou, E o la tau tia sa. O te tua I nei tūlanga o ma o tautala I tua vaingafa. Ma o soli tuina le paia maulunga o le maota I fale ata nei. O tua o le pea ma vaitangutu. E a fio ai le whamuina le tupfia. E a fio ai le usoli ma tamapa. Ma liu mailo o lua no fuasa. E pui pui le launga le tawaitu. Sao whainga mātua. O le fuaitau o le atunu. E malai tau ave. E paia tau ave. Ma maota tau ave tia whau o le maota fono. O le malai na whawhau ai tia o le atunu. Awa na upu whai o malo. Ao se sailinga le fuluula mo Samoa malani tapua inga I maota malawa. Whapea le whanu no manu o auna le atua. I nuu mawhioanga. O te whatulo watu I lau fionga I le whongwhetalai. Whapea lau fionga I le sui whongwhetalai o le mauta. Su lau fionga le li Palemene o le tato malo. Whainta lau tapua inga mai atunu mau. Awa o le nae whea ngai lau fionga ma pulo tau whanga ma le whalaefu. A tato te talo pea I le atua I taulu lo na fingalo. To e whafulsia le malo si le tino I lau fionga le li Palemene. To e taliu mai mtato whatino ti utem whaiva. Ua tofia I lau fionga. Le taitai ina o le tato malo. A fifio o lua fionga I sui Palemene. A fifio a fionga I ali matamaitai minister kabineta. A le malu a fionga I minister langulangu. Sulau a fionga le taitai o le naitu. E ngai o le tato malo. Whapea lau a fionga le sui taitai. Le a foi a fio atu lau a fionga le saufapito. E a le mamalu a fionga ali matamaitai fai pule o tu malo taitas. O lupe na whaia il fui sei whaleo fina ngalo le atunu. A wase manuia o Samoa mo na tangata. Fatu lau foi I le fio lau a fionga le whai lau tusi o fono. Matanga luenga e fio o tato malo. Le au whai pisinisi ma kampani tu maoti. Whapoi foi le vaiula ma fatu lau e whaingata le tapua inga Samoa o le au mamala. Le fio lau a fionga le au mamalu le malo Samoa. Lau a fionga le tuia ana tu maleli whano sua lau vi ma lau masiofo. A fifio a fionga I sui o le fono ma sui tofia ma o tau faltua. Fio lau a fionga le whamasino sili. Mal mamalu o le ofisa o whamasinonga o Samoa. Ai alpa ia o le tapua inga o tupu matamali. Whapea Samoa I lona awa o tele. Le whangalo ina foi ta ea nai atua. Awale ngaluenga le au whaitatalo bo e manuia e le atunu. Susu le taitai o le kalesia kerisiano o sofatasi. Le mamalu o whawhea ngainga ma o la tau faltua I Samoa nei. Matunu I fafu. O le paia lava lea I la fifi o tama ma ainga ma o lato tama. Usonga tu mua mapule I tu au ma la taua. Ainga le tai ma le vao fonti. O paia e tausi vatele a wale mamalu o maunga manu au sala.
A fio oile tu ia ana maona tafai. Umanga ma pasese. Ai pui pui e toa iwa mal matua na tongi. E a inga fa mal la au na fafau. Leo lu muenga masai sese. Nona foi le malie ma vai toi lau. A fio oile ngato ai tele maona tu ia fata maulolo. A inga fa pea tu sa mau matangi. Malo o tau sa na tau tailua. Tulona foi tau mafili e fio ai le vatam solei. Maona tu ia funa mawava. Fa pea le faululunga o sa tu mafono. E ale pai el fareono ma le atinganga le tu tolo sa nganga mfaleata malongafa. Fainga ta foi le ainga tai o le fainga atu mua mapuleono. Le uluai pou o malo e susu ai lo totofa. Susu ai le alo le male toa male tapunu mainga. Ai pui e futi mau pau. O sawamba malautolo. Fatulo wat foi le va tasia Samoa to fingol tupu. A fio le ulualo fainga mainga lua. Le tofa e na taitai. Fio ngafa masuafa fa pea molio o maupu le va o fonti. E fatulo wat foi i maota muli mas plataemo. E malepe ai to finga al fonti le tupu te faifa. E fio ai seu tatia alala tai le maota. E ai papa le tu ia tua. Fa pea la lunga fuafua e susu ai le sao fainga maltono. E tausi va tele a wa o atua, o atua, uso atua, fa pea atua uliuli, ma atua le tonu. Fia la sia foi le vasa lea, ma o fatulo e faingata le puleono i salafai. Tulona fui fatu e afifio ai tupu na tausi. Afifio ai ainga, ai la ua na pule, sa fotu la fai malo fasa le leanga. Tulona ia vai tutu e afifio ai ainga matoto, a o el sale aula, malo fatu funganga. Tulona fina o le malaifono, a wale paia ainga mali o le tu, sa fotu malo nganga i foi maua. Fainga tale malai matia ma matia tu au. Fio ainga matapau le fale fa o le tapu ainga. To o maupu ia te oe le pule. Tulona le tupua i vailoa. E fio ai le fasisina masalilo maiava. Le leva masafata le taua. Maupu ia palauli malona i tu. E fatulo watu foi le malai faltoi. Fio ai ainga Samoa le oi. Le va aiti, ma le vai malai, e ale mamalu le ala taua. Lawa fionga le fonga fetalai, ele se eloa le va asafune matau lau niu. Se iafe ane lava e faingata, le tapua inga o tato uso i tutuila mamanua. Le fio lau fionga le kovansili, fa pea lau fionga lutena kovana. Fio lau fionga le perestene mal maota faitu la fono. Fio lau fionga le fonga fetalai o maota o sui. Fio lau fionga le perestene mal le ofisa o whamasinonga. O le paia o le whalinga fulu mal le nofo o mapu. O sua ma vai whanua o fofo mai tulangi. Whapea sa ole masale au mua. Mal le lau niu na sailua. Fatu lau fo i la au na amatas. O ali fatui matama o le vai mangalo, a wato to o le fale ula tau tangata. A mata mai le malatele, ma malai tu mau, fatu ngale e mau tu moe au. Lalo ifi ma le fasau, se ia pa ia fale niusa ma fale tapau. O pa ia na ma malu na o Samoa, o tau i launga tu mua, e tau si vatele. Wa a inga o nofo, a inga o papa, a inga ta faifa leo wa atoa le mautofono i tia whainau, tia whau nei. E whiri ai le tō whawhatupu ma le moe whawhale o polu. Ai matua le to'o i le ngaruenga le atua. Na o fionga le whonga whetalai ma le mamalu le ne maota se i mapuane i ne whani. Ma lafo le taula i malolo
se o liu le anga fai ngata le tapua inga lo itu malo pele o ano matas na mafua ai ono tu mai ile no foa o le nei pai inga O te vai lupeina sa unoanga matanga o fia le fionga le minstau. Tanga luenga tinam te mai tai a tina unu manga so tai fa pe foi lo fisa foi no mele fa mawina. Taluai o leo tatu taunu mai taimu tatu malo longa o tai au ono le aso foi e pupu. O te vai lupeina sa unoanga matanga o fia. O te fasisilatu fatatia ese nei tau mbanga al fono au fai tu la fono o lana malo longa masani o le tai au.
O te whasisilatu atoe amatalia nei tau manga al whono au whaitula whono. Manatu o mātu I whau ma ua mai a whoi uia le sai sao I le tau tenga salo I elpa I o le Palemene mo le tātou mauta le malolonga. Whaftai le tua iona manuia whasoa mai le aso ma le aso. Ua mawai se whaasiringa malosi. Tango au iai lo tātou walawina. Malolo on sa. Malolo whato to le tātou mauta. E whatati ese tau manga mo le malolonga. O lo sau noa le fionga le minstao tina mata mai tai a tina anu ma fio anga maanga fisotai. O te tāpā ma le whalolo lo fionga le minstao mo le whaua wina o lau sau noa. Ia, lau fionga le fonga se talai ma le malo le maota e o no whailo atu istai mo sola. Se ia uliliu ane lava whaingata le tapua inga o se o tu malo pele e anua matas. Mafua i o no tu lai ile no fo le ne paia inga. O le paia maurunga ia inga whapea lufi lufi ma le tu tapau. Susu foi mori o ma le ailawa. Susu foi le au whaingaluenga paia le atua. Su le susunga le toina o le pulenga anua maa. A fio lau a fionga le patele o le taitai o le matanga luenga. Ai ale mamalu I whawhea ngainga o lo no fotalo a wase manuia o le tumalo. A fio a inga malo ali. Su o lua le matua iuli ma moe ono whapea le tofi whasolo le ai o le tupu. A fio nganga iolo ma le suafa na yoti. Fio ae o le alo le mali atoa. Whapea le whale lima si tana o fita. Su voi lau sunga lufi lufi. Le paia le tapua inga. Susu ki ima kangaka. A fio a foa ma le whao seu. Ma le mamalu ya ke oe lufi lufi. Susu foi ka ima fonkia. A fio ka pungu makala le whale. O le foi whale le salvalas. Ai kai ngange le kapua inga. A fio foi le suafa. Ngafa malo singa. Su morio male malu le lau. Su foi oer kumua. Lau sunga lufi lufi. Su sao fainga markongo. Kupai makai ngau. Whapea le fionga ya seu kakia. Kulou ngalava. O le ngei fai kula. E fiama moli e kuai se whafkai kele. Ia fionga kamali sa mako kausingi o whakas. Mai le mako I kumaloa ngā makas. Lau a fionga mori o pio ke filo, ua whamalo whai o whaiva. A whapiko au ngafa, se whawhikai lau a fionga le ala ia sa, moi whawo malanga se pulona monanu. Le sa avea masui o le tūmalo, matau aveina le no foa no a matasi, il tausanga ua tūna. O upo le atunu, e ta alo lava tama le ausa. Tau ina I whaftai atu, o na o tele o lo sao taua, ma lo walofa I le tūmalo. E tele fo I au ngā luenga le lei, sa whatino, ua tūmati ai lo tātou I tūmalo. Tau ina whamanuia le atua I laua fionga ma le ainga. O te fia whaftai fo I na iau mātua pele, ta mai atu whanai tawhanai whanueli, ma le tina ia eli inu le aso I loa whale upolu I lufi lufi. Whapea foi le tamā ia tu ali o peti chenche, ma le tinga ia sungalu o pea mai vasa tau ati chenche. Isi usenga. O lo tau tapuainga, a popoinga, matalo sia le whamoe moe. Ai mai se foi na yo uso ma tua whawhine, uma ma o tau ainga. I lo tau lango malosi, I so se tu, au whea ngai ea umale nei whamoe moe. E mo mori foi le whaftaitele na iau ainga uma I nei Samoa ma atunu mamau. Ai mai se e foi I lau komiti palota, sao mātou ngā lurue whatasi whapea na iau uo ma e masani. Matama whanau uma o sio mātou nu pele lufi lufi I atunu mamau. Satu mailo o tau lango. Alofa, mafsoso ani malosi maile nei whamoe moe.
Whaftai tele I lo tō alofa moni I lo whatauwa. Whaftai whapitoa I le tinao le ainga. Masi au whanau pele. I lo tō langlango malosi. Matatalo. Whamalosi au mai a te au taimi umu. O leo wa e malo ai le manuia le taumwhainga. O le upumoni e le whaingo fia tōwhinga. O le whaipule ua pale ai nei mo le 5 tausanga. A leo fo ua tofi le minister kapeneta leo ua whamanuia ai le nei pae inga. Nā le te talo e le atua e sosoan mai I le vai ma le whatauwa. E tau ave ina ai tātou tōwhinga. O le upumoni e le atoa o so tō mamalu se leo lo tō au na whatauwa. E tau ia I no whape atu o lo tō pule lea o tali sapaia whatua e lele. Whawhetai le whae ea, whamalo le whatupu ma le whatamari. E ala I le whainga whilwhilinga o le tātou tūmalo. Ia, tapua I maia ma se manuia, se I whaiso tātou sao I tamao a inga o le atunu. E mua lava o na o momori le whaftai tele lau a fionga le Mingstar tupe. Lau a fionga le sui Palemene. Tainane foi le pulasili o lau whaingaruenga, tangaruenga o tupe, mo le tala whatau le tupe luafe, luafe luaona o folasia le mauta fono o Samoa. O matango fia mea uma, maua e whamauina le langolangoina, malosi o le nei tu maloa no amatasi, le tala le tupe o lo whatala noaina. E ai foi le taofi, e tau na whailo nisio ngaruenga titele, mau au nanga e manau mia le nei tu maloa no amatasi. Lau a fionga I sui Palemene le minister ngaruenga titele, na ati na e lava mo le nei tu malo, ia whapea o na whatino, o wa ia mausali ngā whatia ina ai o le awhia o le suinga o le tau. Na ia matou nu o lalo maunga mamanunu, se I tana I ane lau a fionga le minister I au wala lau papa. No mai tauina, tele lava ta whenga, ua le mawhaina whasofuai. Ia nuu nei whamon mole lava. Ia, o nuu umol matou tu malo, ia e mo mia le whale leo au wala ngalue. Mo le silafia, ia wa tele o na ngalulue manu nofo ia whanua fo I tuiuta o le nei tu malo. Whale wha ma whale apuna I tan ngalu. Se si sila ne iai lana o tele o na ai atu e le ngalu. Ia whanua matafa. Ona o le malo se ngalu. O lalo maunga fo I ma whale vau. O le tali vai I le vai tafe lea pe ono ta ua le amtanga. Se I tana ia ngeai le matanga luenga. Ma lau fionga le minister. Sosoani vave. Wau wave whale tonu ia ele. Ia, lau fionga le minister so I fua maloloina. Se I sisilane lau a fionga I le whalmai o le mato I tu malo. Po a fea e whatino ai le ngaluenga I le whateleina o le whalmai. Whapea le au nanga mofo mai. Minister o aonga, to sisilane. Whai aonga. Whapea le whatulanga ina lei o sikapasi o whanau a onga I vaenga mtaupu taua. E peo le matematika, wha scientisi, ma onga tautupe. A wae nofo sila fio al whanau o taua o le tomai. Tautupe e peo na sefe, ma le teu whawhaingal wingo tupe. Ia, lau a fionga le minister o whatuanga mwhainga whaiva, o se tu alalo I le tu malo. Ia sila ni poloketi, whai whatuanga, whao ngā ai ni waila au. Po ati na e whaiwhaiva e pui ai le siso manga. A wā ngā whatauli maina o nei puna o. Tā ua o si o tātou atunu. Ai maise o nisi nei o mawhai o na whasosoani mai ai e whawhaingofi ai na whatinoina o ngā luenga I le nei vaitau. Ia lau a fionga le minister tāka ta whao mai whafo. Ia se sisilane o la se tūlanga I mawhai ai o na whalelei ma whalau iloa ma taanga o tangata ta whao mai whafo tūlisi. Moro tu malo. E pe e le afu I whalwha, le afu foi so la ua I manunu,
ia whapea foi le vai piula. O le tele o nisi o manaonga o le nei malo, e tal tonu o lo mawhai on whatino ino e lalo poloketi, o lo lalo e lau wha malumalunga. Ao lea avea le nei avanoa, e tau no utali e tua inisi o mta upu na la ngā mai, e nisi o sui mamalu o le maota. Mo le tato poloketi, mo fono whaavae, ia, whiololo lava nei, tu malo foi ma sui mamalu, na whaaleo mai o sa rātou whautuanga. Mo lo tau silafia, o lea o whatino Fonotaga le komiti ma le matanga luenga, ma le komiti ngā lulue. I le toi lo lina o taiala, fausi eina o ne whainga whaavale lei, mo le whatino eina o le poloketi a wale manuia o le atunu. Lea fōwa iai le taofi, o lea tau whatulanga ina ma sila tutoa al malo, i matawha ioi tau ave le matanga luenga. Ina ia mawhai o na Iese Sosoani, mo se wha mama avenga, ono mai tau wina wa te lele, tawha ioi tau aveina le matanga luenga mo lumanai. Ia, o lea e manau miali tatu ngā lue whatasi, whatino ina lei i lea tu, lafo mai lo tau whatutuanga. Le lango le nei aluenga, a wā le alu numa malmanuia o le tatu atunu. Le ngata i lea, o lo tape nei fo initial reporti, o le poloteti le tolu tausanga o tuanai. Ma o le atu ina atu le makangu wenga o tupe, whapea le ofisa o suetusi sili, mula la tau ilo longa. O le matanu wenga, o le mafuanga o nei susuenga, ma li poti o whationoina, ono mai tauina nisi o whawhitauli ma lui tau satulai mai le whationonga o le poloteti tausanga o tuanai. Ma o le alo lea, o whai ai le tulafono e maua nai o ina, a o le ale alo, lava le tulafono, pe a maua ni ngai o ina, le tala whea ngai, pe soli tulafono le whatino ina le ne poloketi. Ia, lea foi wa whamauina le ne matanga luenga, le lango sua o nisi o sui mamalu, i whamanatuina, ma le whālau iloa ina o aso whapitoa e peo le kānesa, whapea le soifua malolo ina, le lei o tina matamaitai. Tupulanga talavou, ma whanau laiti. O si oto tau atunu. Whamautu ina atu le tau aveina le matanga luenga o tina matamaitai, whatasi ai malana, whaipaanga ma le matanga luenga o soifua malolo ina. Le fontalai o se mtaupo. Ia, se on sai malava lau whionga minsta, se tuatu lava noile. Te tairi tuangat? Te whawsili atu i le whionga le minsta. Po o le atonu le teimi e whaasalau mai ai whai unga e whangasolonga o ngā luenga a komiti o le fono whawai. O lea e te oto ia mai ngā tupe ia na watu. Ia mai mo mea po leale tūlanga awa le iai ia whaipule fōwia whato a tofia nei. E te tau ana fono komiti whawai i le tūlanga o se nenia na watu pe a whai o ieini me o te toe. E te tau lao na whailoa mai. Po a whea e whamautu ai le tūlanga lea no lea e nofo le malamalama a le fo i whalongo. E whapea o le a le to e te ifono i a whaipule. Se i la vea o mai i a whainga whawai ia. O nei li. E le whalongolongo atu a whaipule lenga te o whaipule le tūne nei. A whaipule fo le nai tū. E leo se mele lei le matu whalongo. Ia, o leo maua atu lo finangalo. Maua atu lo finangalo lo whionga teitai le tuangai. Ia, o le mau tu sai o whamaumaunga. Ia, le isau nola o whionga le vai, ma tonu lea. O leo o manino atu sai o teimi o iai le. Tala noa i le paketi lau tele atoa. Le sau tala noa i le whao ngātu tau tupe. E tuatu lava noa la whionga i le sui Palemene. Ia, whaftai atunu leua
te mua filufi. O wale. Ya, le fama moneas. Atono lesa tustusi le lalo le fasile le feonga te tai le tuangai. Po le atono le te me fa sala lau mai ai. Fai unga mo fon fa vai ai mai se fo fuanga. O feonga. O fai unga malo li fa sala wina. Oi. Ai amai alon te penal fa fa vai wa mo fai unga mal fa tinonga. Tato unga lu ai. Ai o fai unga le. Al malo e ala sit fia. Disi me confidential isi me disi tem. Ai le ngang o me umane e manuia. A voi sa normal ir malo le motor na il tele lu itau. Oi, ja, a mi se fo ia le audit mo di poti mo tulang pena. Oi fout bloquetti lo fo. Oi, fout bloquetti. Mai wa moli mausa mo le ta u o fa mo nei. Oi. Le voi sa no le tele o tu peto e fa fo io bloquetti ati ya. Le ala le il fa nga malo le fenga. Al fa tu le tu sa motes. Sa ilia va no. Ia va veo o so son. Ia ila to em no mia. Na nganga lea. Le o mai ele tolu fata sanga momo. Tele fa fitau. Ai le ma fai fo e ona tatu no foi vani e moto. De tau an fa tino le na no fa tu momo so sayete. Eita, mato lofo. Ro se me fa sa. Fa fitau so sayete. Sa fola e tono motole nei. Ja, se on sai mai lo fiona tai ri tua ngai se fa mai tono motole nei. Ma li lo fiona lo fiona tai ri tua ngai. Ele tulanga tatu. Ma li mai lo fiona lo fiona tai ri tua ngai se tua tu pera ma lo minsta. Leo tu fa mana kwatu lo fiona. Leo ma ngai uma. Leo ma watu lo fiona tai ri tua ngai se Sada fai foi ma vai ma fo se i fa ma e ma tali al malo le vai tonu le wa sa no ilanga tonu manino sa no lo fiona le sui parmi tu ai li anga lo fa fonga Samoa fa fonga Samoa yo ele o lilo le fa fonga anga Samoa i upu lafo ele fiona Palemene mal neka peneta tu loa fai mai vai ala le tutu tu le lawa matano tala ai va fonga oi au maia le finangalo le tua oi o umanaso ai sile nitaya lau mai fionga su fai puge au mai finangalo tu malo awala me mena sa taof salem fen fa yai al melowe tala no awale ngata no minsta a le sui fai pulo le tu malo oh elea ya me ai fa fitauli tatu ti tapena lumana o amele lei fusum via le tua o ame fa le ton ya Tatu fa pena on fa fiona il font lei le me tu fi fa sa. Sa no mai lo fiona tai le tua. Sa fola tono il motole nei. Finga fa vai. A fai le me fai on a fai ta ofi mai pe mato. Ya la mato se ili se wala fa sala wai o mato ta ofi. Leo ma watu sa no mai lo fiona sui palmia. Ja. Tele eu vou em vai for no motor ni. Tele vem vai, ele tá se vem vai. Tele. Ao vem vai em vem suia. Aí fale ton. Né sou doutor tu na filis vem vai, ele só auto el motor e vem a me al malo. Melhor conflito of interest. Ja dat de feite te eu le vai. Aí ele tá se vem vai. Aí se ele mal vem vai tu sia. Na ele vem vai e fai fato nunga ma lo sidan fa penatu lo fenga mele ya munir sa no ngalo fenga ya le wa ma wa tu le va nga le o fionga von vetalai a ma le mai lo fionga ile ngai o le sa no ngal minsta
No, au sa O se me fia fa sa o po se me fia fa mama lama le vai. O fisiri fia mama lama o lobo tonu ai mo me o a ploketi o atina e tu malo. Le sa uta no naf. Ia, mali e mai sui o lese ia vatu se so soani ale no fo le vai ngalea. O lea ua o le vai ngal nei na lang langa fo e fina ngalo sui e tu sai fo e o le tutu lai mai lo fionga le sui tai o le tuangai. Leo tau whaafonga leo a matal forsanga al minstal tu langa lea. Le foi o tali manino le fionga sui Palemene. I whainga whaavai. Le foi o tau mau atu le saunoanga le fionga sui Palemene. E fau le polo ketine nei. A matau atu la iai le au sia o le 5 tausanga. A lo whaawau pia whainga whaavai iai. Ia o whainga whaavai lava la tau ia. E ma whai au na iai le taimi e fisui iai. Ma toe teu pe a whape o iai ni to o tu ngā o le polo keti. O le fina ngalo leo le fionga le sui Palemene ma le whainga malo fo i watu mai nei taimi. Ai mali e mai o tau fina ngalo i le vaenga tonu lea. Se i fola mai lava le atoanga i le fionga i le sui, i le minsta. E o le matanga luenga ma le polo keti lea. O le fisosani atu lea na foa i le tu lea. O fionga le. Familia atua pa i o le mauta. E ala no tutula i atu. A whaita wane aso. Whatua a tolsu malvalu aso. Fionga le minsta. Familia tuai. Oi, al poloketi, ya. Le fionga le fionga sa whapitu sa sa unoi fwoi pōni pō. Nau ta ingal na le whainga malo. A le whaatua tua i le atua Samoa. Ina i atasil manuia. Malangang whaaloalo. Whaftai sa unoi lau fionga le minsta. Ia. Malia lau fionga. E sim tau pula no le matau tu você ese le fionga mista mon tau pu ia tau bloketi la. Ia se sa unoma. Ia, ole tulanga le sa tau hoi fa vai ia, le hoi sa no ta. E tei me mo ai, o tei me tau no vai no wa tau na mai si de fia o mai. E mo meu a hoi komiti nei o atina e tu malo. Ia fa vai fo ia la fa nga yo ia ia tu pende wa pasia lo ta tu pende. Ya, amatolo me fola, ale tulanga la fionga le minsta. O le te tau di maina tusina mai masina te le mantanga no. Le tau fi ma ya o to alia bloketi nei. O to alia e na tau fi matina. Au fi ai matotongi la ufinga renga. Ele mo se tongi la ufinga renga tau ben masina se tema. Ma fo na le sa tutu loi. Wala le te mi mo ma se fina gano kapineta ya la ta ya la fo. Se fai tongi ana tangat whainga runga ia. Lea wa mau atu lo finangalo, mau atu finangalo sui mamalu. Ia peo na e whaafonga mai. Se le i whausia lo mai le aso e tasi. Taurus furu ma le walu aso taunu se e imari whainga malo. Lea lava e alu i ape fo e whaoso. Ai mali e mai au tau finangalo peo na o whai atu. E ia taimi e whai e fisui a inga o whainga whaavai le matanga aluang. E fua i toa tu ngā polo keti. Mani wha moenga e leo ta oto le leima iai whai unga. Ai mali e mai o leo whai atu le whai unga no fua. Tu atu lea wanoa lau fionga le minsta wha wau tau noa. Ia, whamaro whaktai. Lau fionga le whong whetalai. Tau lawa ino upa i niso tūlanga o whailo mai e niso sui. Le taitai o tua ngai whapena le sui taitai. Molo tau si la fia tua tau sifuru valu. Lau fionga le whong whetalai. Ia, mari e mai le fionga le minsta lo e whau la vea whale atalua. Whaftai lava leo mai tau atu le la a se le fionga le minsta ma le tulanga le ploketi le na o situa lalo sa vatu teimio le a launga fo i le neitu malo. Po le ase fuafuanga o ia i le mitanga ruenga e me se fo le fionga le minsta. Le ese o tangata, le au whai o tangata i tono le tu malo. Wa le sa o tano le teimio tuanai. Ya, o mātou whalea tatasi. Pito i sili o na tau tele lau wha inga o tangata e nofwai. Ai tu tusa se lini. Ya, na ona fia i lolawa. Ya, whatati atu i au tafa. Pe le eise si suinga lai titi e mwhai o na tuu iai. Na ia tala fia ngai. Lau wha inga o se lini. E fua i tangata e nofwa le tu malo. Marwhara o lava whaftai. Ya, tu atu lava no lau fionga le minsta. Ya, onsa mea le minsta si tu atu lava ngol sui Palemene. Sao noma? Ja. So. Aftai mo fafsiri lo fionga le sui mamalu. O faleata lua. Lena sao no le fionga ile.
i stafa to alua fono to alua il vason nei ya sa o fo ya ile a fa to fala inga ile te penanga le na vetau to la le tu la ya tu la fo ile vaenga le ya lo wa manino ele fo ngat palmia ya ma apenete le na tu ya ton se temi ona a widili le ai ina nei alu tal talatu au le te leo le sese e moni ai ya ala nganga le pulo ke te le tina lo ye tina business ta to nu ye pia tu lang fa pena a o lo lai le na lueina le wow tu lang fa pena pe le fa mo moena na ta to ya le tina ino ta to lele na tina ino ta to lele la te lenga le na le ai a ton se temi fetunai e fu e tali mai on nei temi pe ana va tu il poloketi amata ia pe fa penale nganga lo fa fa wai oi ya la ngang fa lo fi mo fa ku alo sa no atu level ia si on sai mara va lo fi on mi sta lo ia fa la via se me la titiale lo fi on la o te le semana tu foi le ta o le saunanga le fionga minsta a o le ufa malia ina lo tanga te le mesa o fia mal mai o le o manino atu saunanga minsta o ma alo o felon finanga mana o mia nga lo fatas mela le ta o le mafofau o le au va ya tu ata mai le saunanga minsta e vatu foi le so sale ide wa ala ngole tupe atatu tunu o mana ia foi mele o falo longo tu le fiongal minsta o tade le mesa o no ye ele to alor malo in me pi o faile o loketi o te fa fetai na ngale sa manino la utala ala fo mai ate o te fa tautaia o te va ai le tamao ai ngole tunu ai tanga te fa le tonu fa no fia no fa malo loi ai fa tai lo fiongal minsta ma lo fa tai sa ngoa ia fiongal fon te lai e tu atola no le fa tuanga o to mai mala matu fa te tali ai fa malulu o foi pe o langal mta o plea le mta o pune fa ka kongia kungia ia tu pe o le mato lisi na tau fi fa la wi lo ele sa minsta e mato te sori tu la fono ile sori tu la fono ile le all'istalaino al mato lis o no so le vali lo le famiglie le fatto nu aulaku a fa mal mutalo e le ai ma se lisi e tassi o all'istalaina e a fia o mai a fai pule la ave la kupe ai nga o ko wale o mai malisi e le stala ai le ma se lisi e tassi ya o fa ya la mai maula ma kupe ko ko inga fainga ia o le wa ma wa tu no fo na ngalo tu lai mai o le wa ma wa tu no fo lo fin ngalo lo fi ngar te ta yo le tu ngai no vengani pe ya no ta wa tu fo ia ia fainga fa vai o no sui tu langa na ia e tanga ia il tanga luenga mal malo tu la melo fi ngai le sui Palemene e fa ftai tu no lo fa ma wele ala tau fai tu atu e pe ona tau fai atu to alua fono le fi ngai le minsta amato nei ma fe ngai le minsta tupe ya ma le fe ngai minsta se fo malo loina sa ma tu tono komiti mai le napa ya inga e o mai le nei tai pe le nganga le tau fai ya tala ina nei tele fesili le fe ngai minsta ya le fo ma tu tono fo ya ma tu langa na lai fai na fai unga le na tai mi lo fe ai ta tia ia mo le nei tsi te mita la fionga le tuai so te lai ia le o to tu lai atu o mako kalia fa ai pa wale mea e le o se polo ke ki kwai ngai mea o le polo o ye fo o le polo ke ki whatever ai o le
pa ole sui Palemene male mi skar kupe sa yai te ton mala mala le I meia matut fai tuai le wa ma wa lo finangalo se me ka walu se basinga ka langoa ala wa fionga al fong tala le wa ma wa lo finangalo ta to mai ile ma lo o le polo kete fo ta to fa fonga mai fo ele uma le lima tau sanga le o to fa wa mai le nei vainga pe ano fa ya se le fa usia lo ma se aso tas ai ma li mai o to finangalo le fa ya tu fa unga tu langa le se I fa wa per sa unoanga ni minsta ia ona to mau le oni o to finangalo de taimi mun muri ai a wale atu ngalo to finangalo tu no ai mai lo fionga minsta sa uno na o fionga fong tala ia o lo ia le fa u la ver sei tu la mai le su lo fa u la ver o fa le family ino le nganga ni taftal tala le fionga minsta e watang ya tato tau le al tele au sulu e mawai fingota nan tu watu yo taf wa le na la ngal mene o le ya tusa tu watu yo taf la u fionga in minsta tu langa le wa ya tau business ona ol bloketi na tuana itu nei la itia na business na family ina bloketi ele family ina I fale o loa o mato I tu malo ia nan tu atu o taf poleani fainga fa vai e me fai ona ia inai ma mawa e mato fale o loa tua family anga mai bloketi nei wa mai ta wina la e titi ana I company te tele o lo maua family anga bloketi sam vai tu nei pe an fa tu taimi fano o motal nei e a fu tuai fel faningol tatu tu e ala le ya tusa ya ulape mal tu la fono fa in fa vai yo tu la na le tu malo e al fonia ai le fa ya fono ta yala ma fu ma lo fonia ya mato business tua ina itu ifo tono fono fa vai em fine fa ngai nei fa nyang mo fa lot ma lo fa ta lo fio mal sui malu sa fa ta lua ia e va sanga le ia fa mo ngale al tato mota le tal sanga ina ia fa tino le polo kete le 2 miliona ia malo le fa manatu lo finangalo sa no ia tu lai mai lo fio ngal minsta fa wa sa no fio ngal fon fetalai mo se ava no fa mal mon ia maria fenoa lo fio ngal minsta lo tu lai mai fo ile si fa la ver ia tu lai mai le suyo fa le lupo sa no fa lo lava o fio ngal le minsta of time ol fol sanga manino esa no lo anga lue le committee nga lue wat fainga fa vai manino lava sa no anga fa fetai o le fesili fia mala malama fa mato le ase time le tau te vai time frame e o atu Krismasi o yai ma fo anga nei e o ngalo lava mato nu o o te vai rupeina sa no anga sui malu fa le alupo mo le fa mau ngale official phone o le vaenga na e a fea ni tanga luenga o le vaenga fo le tulo ale mot o le vaenga tau fa mai le breast cancer ale mau e te le isa no le vaenga le tau poloketi fa manatu atu fo isui mamar ia sa no sa o vaenga na langa langa e lo finanga lo fa tau tanga luenga taitas o le fa manatu atu le suila na te le isa no le vaenga le poloketi tu sa fa mo mo fono ala nga fa lalo o fionga ia tulo lava fa manatu atu sa o tau talai il fainga ile fono fa vai ona o yela o fa o kunga o sa uni fa le alu pol me tonu lava lea ai lo fa tali mai se finangalo men sta tengo fiera vala oficina ko a fea ia si sa no mai la fiong fong fitalai ia se on sa mai su mano lo e fa la ver min sta tupe sa no lo fiong min sta ia lo fatu ile fiong al minister o le toa matalan fo la sanga tu sa yo pinangalo fo isa tu ina mai
Ai whai asina o te nei tae au, mai tau atu. I le taimi na fola ile ana watau ale, nai tu. Sa tau le talia ina le atu ina ele nei o miliona. A le o vai atu. E to a ono le o tau le o tutu lai mai le atu ina ele nei. O lona wing, na o tala pa alele. A lai tau te iloa ina, le au ngā o le atu ina ele nei. E o tūlanga nā wa o tūlai atu aila o fionga le ponga petalai. Peso soani le ngā luenga. Ale fionga le minister. O fionga le ponga petalai se me fi whasa. Ia, tūla mai lo fionga. O tō vaenga lea ua tūlai mai. Whatino mea sa tō fola fola. O lea ua palota lea tunu i ati utou. Whatino lea mal whamaoni. Pauanga al mako kua lalo leanga o lo uku malo. Ma makua kele mea se nga whaiai. Mea whaapito. Ai ngala vea o rua ka ngofo mai ngā. O lea ua mawatu whina ngā o fionga tai o le tuangai. Sai ai tono o lea ua mawatu. Ma lia lo whina ngalo o fionga tai o le tuangai. Ma lia mai lava lo fionga le sui palmia se e watu a soso anu no foa. E se mea i e lua le mai tau watu no foa. O le ati nai, o le wha wau. Ai o le toe ti mati ina o na whainga whawai. O le mafuaina langa langa whina ngalo. O le ati nai. O le wha wau le ati nai. Nei whai taulai me e lua. Le ai, o le ese, o le ati nai, o le wha wau e le malo o tū mai nei. A ni whainga whawai e wha mautu ina ai. Mani mea o to ali ai le ati nai. Ina ia manino e so longa le lei. Ia mane mai tau mai le mota. O tūlanga nao le iai. Ai tūlai mai lau fionga i le sui Palemene. Aftai, le ai e, tautu o le fesilia le, whawila vea le fionga i le, sui whai pulo whale a lupo. Misalo e tutu sa lea ma le, fionga te tai ri tua ngai, ia la tari wha lua tuia, e fesilia lua e te metas, toi titia, tatia mai, ile o toi me mau, ina nei alo wadu te hola me whanmori, ia pe la nganga le na. Avela no se tatu fa longo minsta. No fionga le fonftalai. O le me se usa mai fale atalua. O le me fi fa sa. Mau te le te ele. Ele polo keki le. Na le la a vatu ai mai tu malo. Ia me se foi ma tau sa lang lang wina le polo keti. Ia me la le fa malu lua to le fionga le mista o tupe. Ia le ai on sai o mea fa pe nei e o ia tatou pela flafo inga ia o me tauna fa sa o lo fionga fon talai lo fionga la le ma lo fa tai o lo ma wat tu da me lo fionga ni sui par isi te mai ne la titialia na le wa talia tu o si me le fa me le fa maun le ma tu fa maun ata tu tola no lo fa maun ni fast food to sa Mele le motiva i Samoa. Fing fa vai, tatu si le fal mai, si le ya onga. Le fa ua ruma sa tas. Le fonf tala. Le na la ofenga, ma tu te le. El me vi fa sa. Mal fa lo alo la ofenga fonf tala. El me vi fa sa. Ma le lo ofenga si pa me sei tu atu la. Ele i tu pu ina va le matu taimi. Sa unanga le ofenga. La pa o le mele sa matu fa puai. Ole o tō kāpeneta ia avoid mea conflict of interest. Maria mai alua fionga se matu so soani no foa lo fionga tai tai o le tuangai fa so fondo. Oi, usina le fa lo no foa Samoa. Alisia. Mai le mi dia fa u por motel ni. Tau nanga le fionga sa fa pito. Fai le mele nai mea ainga. Oi, se la tai so tang. Al motel nei. Tau si mamalu lo ta pua i Samoa. Oi. Ese da an bona da lua malanganga pa vitai le tu le file mu. Le lafo mai o conflict of interest. Non fa penati. Oi, o le maule nei fai fa vai le tu sia sa ta oto. Au ngā lue. O le uso manatali ele se conflict of interest.
se fa maoni mele ya uia uia ta tu te fa pena Lo fa manatu no foa O le mele la ngai ta tu wa fo. ia le manatu no foa O le fa kupu fa le vela ve o ele wa sui Palemene. ia A ulanga kulo ka wa malie me. maia Ki ngai ngale. malie a fenoa maia lo finangalo lo fionga le taitai malie foi lo finangalo sui Palemene se ia vatu so soania no foa o finangalo uma e winga le poloketi le ale wa uma na vatu so soania le fong fitalai ana sei o toutua vanoa sei fa uma le la unga le minsta e atangia ia na fainga fa vai ma teu unga le mele ale uma na vatu so soania no foa o le se el poloketi o le foi o to e mai tono le tala tupe ai o le teu unga o fa vai ai le fainga o poloketi nei o le ma fuaina langa langa o to finangalo pe ana o fai atu ele fainga o fie langa e fou le poloketi a o se poloketi wa nga mo tamao a inga o lo tato watunu pe ana o fai atu ele i fausia loma ele aso itas ana fa pe fo ye uma fo le 5,000 o tato wa ai fo le atala fo ia o le so soani mai el poloketi il tamao a inga o le tato watunu ai mali lio to finangalo o sisi sui su fono e falia sona finangalo le taimini nei ai le i mai al saunoanga al minsta o la ufa mutaina se fa mai amal saunoanga al minsta i finga fa vai o le poloketi nei mal fa lo le tula mai lo fionga al minsta fa wau saunoanga fa malo fa tai na fionga al fong talai ona wa selva ya le to fa ilo mai le tulanga pero na saunoanga so sui o le minsta valu aso o le matua le manwen ale poloketi wa 5,000 molo tosi la fia o lo ngal komiti mal matanga lwenga al fatino inga o le fufuanga tau to mai to fatu tuang o la lava se me tasi ai komiti e fa ilo mai lava e si me mo le si la fia o tato maota e ona sa le minister tupe ia wa te fo ile nei tai ao toi tia uma ona tu lai mai ma fai lo mai to manatu ya ele pese lava sesi ile 2 miliona lea ile taimi o fai nga palota to tana i foi le to au maluia lo to am taptapua a mo foi o to le to am taptapua e mo manuia wale atunu ai le na tato ya na se tali na tu watu ai la fo mai lo to fatu tuang e il committee malo ya mole mtau pu lang suo ni so sui malu o fam natuina mal fala wilo ino aso fapto pe el kanesa fa pe ai fo so fu malo lo ina leo tinama tamaitai tu pulanga talavo mo fa na laiti o shota to watunu fa mautu watu ai le tawa veina o mtanga lwengo tinama tamaitai fa tasi ai malana paanga fainga paanga mtanga lwengo so fu malo lo ina ile ngaluenga fa la wiloa mol kanesa o se tasi o aso fapitoa o lo tau ave ai le fa mua le malo ilalo poloketi o aina manuia ya se tasi fo mtau pun fa o mai ya ilala il mtau pepe o na langa mo se isi mo le yai o se sota inga fa alo ma le fatu mawina o amionga sao e fatu sai o tatou ainga maanga faleanga nu le foi la ave pe le fama ma for mtanga wenga ia upu fai mal malu awa le tausi ino le filemu ala atu ngal wenga fatino suyo tamaitai o nu ma suyo le malo ia mawale ngal we fatasi o fainga nu ile sola pulenga o le nei fafitau ia le foi sala nga foi le so na nafi tasi foi manatu fa pe o le ale taunu ona o lea wata ua se tasi o sui la lava tau lea o le baby bonus pea i se au o le fatinoina ai le tala o tupe ma fōlinga mai o le a le fataunuina mo le silafia o le tumau pea le ave ai o le fataua le malo i lana avatau o lea foi ua mata ona vavaai le matagaluega i tala feagai o le malo e galulue fatasi auā le fausiaina lelei o taiala o faiga faavae manisi o aiainga e momia le fatatitia muamua fatoa fagasolo ai lea o le fatinoga o famoniaga e iai le taofi e fatino i le tausaga fafaltupu
tausanga faltupe luafe luono luafe lufitu. Ia ole aseu le va lufi ma le nei tu malo fanua lawa fionga le fonga fetalai mal mamalo le maota na motu nga afa le na wa tau atu wa le tapu inga o seu tu malo wa lufi ma inga fa pe morio o ma le inga o le tetalo ma le tu lalo atu lufi ia tu maupea le mamalo le maota o Samoa. Ia fa manuia le atu le taitainga malu o lawa fionga le fonga fetalai fa pea le nei mauta. Ia mau fo ile to fa poto ma le utanga i lawa fionga le li Palemene ma le mamalo le kapeneta. Fa ila utusi le fono fa ululunga mtanga luenga fa pea pisinisi tu mauti. O tapua inga le loa o au mamalo le malo fa pea fono fa pea le fono sui tofia. Awa faiva o le nei Palemene. Malo Samoa i ona maota malawa. Sio tu malo pele o ana matasi ele fausia loma i se aso e tasi. Fai mai le fai tau ale isi taitai longa lalang. Awa e te fisilingia se mea e fai e lo malo mo oe. A fesili oe po le aso sao mo lo malo. Ma sao fo i tau tua e manuia i oe le tu malo. Ia manuia lau tapua inga i fanua ma o tato welele. Fa pele mamalu fa fengainga falitua la o fionga fonga fetalai mal mamalu le nei mauta wa i u so mato ia manuia tele el fono usol tato tonu so i fua mai manuia memoriatu fa malo mal fa tain foi la o fionga el minsta tu sai ta pinanga mai ai a foi wa e sa no ia ile nei vai ngole aso ia wolongo I longo a longo fa vat tu ile mauta tu sai o lau sau noanga matango fie mo mori tele atu whaftai whamanuia le tua I lau tausia o na mitanga luenga. Ia o lo o wanoa se tasio minsta tu sai fo I tali fo I tau I vaenga sa la ngā il maota. Mare nganga whaalalu. Ia o leo maa watu e fōringa mai o leo watu lai mai le fionga le minsta o pisinisi ala manuia maleipa pulenga tangata ta fau mai moa mai sau no ia o fionga le minsta ya ai lau fionga o fekalai la vangoa ya ke mbaga foi mai anga o le plapa malo e foi vinga va ficar de cor ngi kaiao sa fica i kunga yai lau yo ngal fonga fekalai ya mga kwa ia fa fonga yo vam ko mai mangua wale ia el Palemene ya mbese foile fa fonga anga Samoa wao da wo fionga de fonga fekalai sa fa longo a marco ya sangwanga foi ma enga foi enga sui mban e manga ko foi le ko ku samang ya udai ya sia nga up udai bu se buang ngang ni yo ai ko ge ya so ko ya wo manga ku le ya ola ma se lua le sale so ya lufi eu ngal bingska ya la forsanga fadangu ngi kayao manga ko sambau ya ele faru ingal au ngakumbua ngaku ya la fade ko ya la forsanga ngi yas se sui vo la va ya nga ya la u ngale ta ko mo ko ke banga e pawa de be ko mo ngi ba ko ngi faku ko de ko sa bokas eu ma ko foi lá ia lu kumaloe sa ngalua ngo fo ali o mari ko ya ke ma ko se kai be o ko en kar ko po inga pa ma lu fo isu imbalu nga fer mka ngarwen ya se kai be o ko vai vai ko o nga
Lau ngai e famnu watu deri o meu mo foi tonu ya cha e fama no ilona swafa paia lau ngai ya e famnu watu deri au foi nei ngalo sembe atasi ona me alofa lau feonga al fama vitalai awanga mwai fa kai le ko lang pure fa so soa ya wa dia sa mbor ngi kai fo ya mese lang Palemene fa kai le ko yo malo si malava fa kai le ko do file mu le wa ngo file mu ai lo Palemene ngi kai au ke manga kwa fo yang pedwi inga raf kai la fio ngolo walo fa malo fa maung ya Samoa la fio ngal fon fe kalai kai ya ora ku e yar manga ko ku sa mau ya ngo fa le va suek sa ku ya ma ayo fingalo e mbayade kai ya ka le ya la fa kanga Maliu ko ku bang malo Yesu Kristo ya ka ko lo se fa ye ke ka ya lo fio ngal fon fe kala yo ke mboi fa ku lo wa pa ia la fio ka ma sa ka le lei la fio ka yo e ka le sia se sa bo nge so ngai fa fa ngai nga a pe o nga kofio le ku so se faka fai kaulanga Samoa ngai maku mau lo va fale le malu va fale kuruia ia mo ma fioanga ro ka kalo o fu ka kalo de po mreao ngo le kuwa ia wa se mangwio Samoa ngai ka ya o mwa va kulo fo yo pa ia fale malo fio la o fionga le malo de malo la o fionga ka mainga la o fionga ku yaanga o me di fango va de ko aso le vi de lua ma lo masio fa ku lo foi o fionga su il fongo su ko fia fio la o fionga ka pau fa singa la o sunga ngofo la o sunga ma de ko fio foi la o fionga ka mainga la fionga ko ya ko ko msesefi alo masiofo fio foi la fionga papa la fionga la ulu mapsonde ma lo fartua ke ma ko va ko lo le fio la fionga de Palemene la sunga la ulu de Maria Koa le o ke a pro kai va o fosi smith eu ia ngale ngo foi er mfo ka vika nge kaya ai manga kwa o de kapo poi mai o war fo uso Samoa ka lo nge kumalo ya lo fangia de kwa kaulu kon fikinga fo mai pa po sielo malos o walo wala winga mo Samoa a fio lo fionga i va se lo fionga sui Palemene filia fio foi ko fionga i miskal ka pingeta a fio go fionga i miskal lango yo pa ia le o le fa kong o war ka fko lo fenga malo ya fio foi la fionga le pam simsidi la fionga simteba perise ya fio foi a fionga i fama selo om silonga bawalunga e fam fionga fa tumalo fio la fionga de presidente pam silonga fo domba swafa la fionga de satele rapi vai ya ai ngange la fionga de sui presidente lango
ia mafionga famasino famsinonga funuma swafa ia lo fenga le stala ia pa ia lo fisa famsinonga Uria ia sfakulo pa ia ale Palemene Samoa fio lo fionga le fonga fekalai kai ngangere fionga sui fonga fekalai ia wela o fionga le kai ro ngai fionga dalo maria koa so pulepa kai ngangere o fionga le sui fonga sui kai ro ngai fionga le wolf e fa kulo fo i le fionga sa fa pico para mia ka mai kai mo Samoa lo fionga fiambe ya e fa kulo fo da fio sui mamalo o lo ben fa le wai ku malo kai kas e wa fo go so da ku ya so lo so ngat fa la ku ser fong e ro fisa ya de fa ngaro fo ile la fio fa u ngom kanga ruenga o ko wa fa mu ruenga da ku ai bejet fa ngabalo ngalo fa yor faiva malo ka ku ma fa mbao o umba ke yo fa ngabalo ka yo la upu da fa ira um kanga ruenga o umba ka ko ngalo ruya wa ma ngi yo Samoa au fio ngal fo fekalai vi fa kulo fo ya wale pa ia farangu fio ai ngoku fio ai ngoe fio ai ngopapa ai ngang fai fa pa ia la vale wale fio kama malako ai ai nga foi malako kama kai ngange rusunga le usonga ko mo pule o le ongo salafai e fakulo wa malai wi faku wala poi nga mula o ku ilang ba fakala nga sa fakula fai fakulo foi malai vai kuku poi la fakala nga sa raula ya o ya pole fa vai o de pole makua fakulo foi malai fi ngau wala poi ya ri de ku la fakala nga la vea aku lo foi malai ke kuau ora poi ala fekalai nga pasingango faku lo foi malai for koi ora poi ala fekalai nga vai malai nga siaka faku lo foi malai vai loa ya au se lau nga palau Paku lo foi pa ia ku wangei. Ia malai mau nga usala ko pui pui ar fikalenga ni wanga. Yo ya ku mbua. Yo malai ko nga fofua. Ka se songa lu filufi. Paku lo foi pa ia fa fonki. E do pra va ka se de ka wo so de fio de faipu. Kasi ada ba ka wai fonki mo fangolo va lo ya ga la fio mo fa nga ka kulo foi le fanga kasi Samoa la ai ngar kai por pui la krainga o ki mau pa o fa ni bo fa mo ya mulia ya so fa kulo yen malai fa wa malo malai dia mo ko lau ora pui ya krainga ko fiku mau bukan e kai ngange lo ko lo fa kam lolo pangange kula farm o puya ke oe usambau o ya lombo kumbo le fanga lo inga foia ko usamba ku sai ko da mangua fa ko lo fo yo pa ia fa kala le
whionga kai fongo. E ka se wa pokonga ke sianga bika Samoa. Lau songa tu ina faton. Songa fa tete mo lo fatua. Ya rupe fa le wa da inga sanga fa dai ku sambau. Ka da inga fa vonga. E punga mo e fenga. Pa kulo foi de paia de fenga malo. Ku de mangoa. Fio lo fenga ko vansili. Lukenga ko vanga. Fio lo fenga presidente sengaki. Pe vela o fionga fon vekalai. Ya masuyo lo fongo. Pa ia lava le wale. A fio fale ang fulu. Ba ngo fo ma pu. So lo vai fangua. Fo mai kulang. Iko a mala kaua. Sa aule msale ngua. Ela ugi usai lua. A fio fa ku irmok. La kai ko ko fa de ulo. Ya bo bo ke mo kede. O te vai rupeina al saunoanga matanga o fia le fionga minsta. Ya o al saunoanga foi tu po tausi a meiser le tatu watunu. A taluai ya o tatu to ai tau nu mai si u le tatu ngaluenga le ne yas. Le to e tau fai loina il pai o Palemene. O aso falaile o aso Fonotaga e manava le tatu ngaluenga le tula sfulu ma le lua. Le tu tono le la. O le toa tele o tato mota. O whionga whanwhitalai, o Savano. Ia, o le asem ta upu. Ia, whawhitaira o whionga whanwhitalai mo le avanoa. O le ua, kako ieri si ui o le kako ngā luenga ringe yaso. Ia, ar whai unga fo o ngei vai yaso. Whawhikaira lofo le kua. A wa foi whakaukainga o la whionga whangafono. Ia wa foi le whenga ia i o kako Palemene mo ngei as whangakono. Ai foi le sunga whailautusi ma le si whailautusi ma le official phone. Ia wa foi le kaukuainga o le whangauso Samoa. Ia mo ngei koruaso. Kaluai o ngore pole asaro rumangai ngei. Ia le a whenga ia i alum whangau o le kako wakungu o Samoa. Ia ma le kalonga ma Malokonga i Auskaria. I la kapiriki le ngaka le whiku Samoa. Ia e whape fo le koa Samoa. Lala leo le whao yaku le whionga le whangfutalai. Ia o masui e kako malo. Wa yaku kafukafo le whionga le sui parmia. Ia a wafo se whaleo ingo se whamauianga le kako malo. Ia a wafo la roako le kama whangau le kumu. Ia a wafo le whangakama le pola sa. O lala leo le kula yaku ma le whaloalo. O mo whikau le rei. Ia mo le suia kako Palemene pe afina ngalo e lo fiong. O ia whaftai lo fionga le mista talo ma anga o tie ino tangaka. Ia whaftai malo mo le whamanuianga ia tatu tausia. Ia lo atu tama whanau o le tunu mo le whamoe moe. Ia isi meo fina ngalo e lo fionga le mista. Lea i o le whakurfa. Le whao ia kumufo. O ia inga whai umaya. Ia whaftai. Ia mo ano ma whangau o Samoa o lupe lava ngā whaia mai le fuifui ia a wafoi le osi ngā kaulanga Samoa wakulanga te whaanga kam i le ngaka te whiku Samoa o ano ma whangau ka mai ka ia ai whapea foi le koa Samoa ia wale ku waiori a veia le leo e whaima o whaka umomole o ma le renga foi lea le fionga lea mamalu o kako malo ma le masiofo a mese foi o le paia o Samoa foi le fionga le whaustrai ma le paia o le Palemene fionga le Palemia ma le mamalu o le ngei moka wha leo ai le whamangianga le kako wakuhu wa foi lo ko wano aku mo le whaanga kama i le po le asosaro lumanga ngei o whangia le kua ia po riuri o kou kingo ia malama lama o kou maka ma ia kafe koko o kou wala la mako whaia le whaiva le whepo la mako kapua yaku ele mwhangua po le whala maulu le munla a o kou walo aku le whaanga kama e le whaingo fie o le mako kalo i o kou kuku mau i le kua o lo whawai ai Samoa
A walo kou saungi aku, mor ka winga o kaua, ia i le pō le asalo lo mga ingei. Le mako kakalo, ia rofangia le kua, maua lo kou malos, ia kou ka alo fia fia, kapua yaku kaku wakungu. Ia, rofangia le kua, me ia whamanguia le kua, a walo kou walo aku, mor whaanga kama, ia i le pō le asalo lo mga ingei. Ia, ia rofangia fo ia pai kaku wakungu, kaku womo mo le lok. Ia mo kaku wanga ide mo kapu ingor kaku au. Ia, soifua mai manguia, ftai. Malo faftai sa unoa la wafionga le minsta. E fito tonu foi le minsta ta longa. Ia mai se o alanga o e fafia fiai lo tato watonu. Ia manatu no fo olo e tautu lava i lauta leni sa ia ias. O le toatele o le tatou maota e malanga sa la faiva pe foi nu tua ma tapinanga mo le asa. O te whaamalulu atu ai le whangasolonga o saunoanga tari foi tau o le tatou malo, tatou sa iri malos. Tau sia le nawa yaso e toi whaawawai. E fia moli atu le whaftai le pai o le Palemene i le tau mawhainga o le tatou ngā ruenga. Le ngata le nā aso ia e le i whaingo fia foi taimi mtau rumanga i le nei wa yaso. E langona lava le fia e le mātau le sangi fia mai o le tātou Palemene le nei vai aso. Ua toa fi maarie, toa fi le mu foi le tātou ngā luenga o no lo o tau fina ngalo whātupu. Whaftai le tō whāma le utanga whāle atua o lo whā wai pēa le tau singa o le tau aloa si o tātou Palemene. Mālo le onsai, mālo le usfono, whaftai lo o tau lava papale. Whaia ma vi inga o le atua se ngā luenga lei ua o tātou mawhai. Ua te tau an whai se tātou malolonga. Tā lo sia le nāwa yaso o le lofa o le atua, o moli atu iai lo tau soifua o le tātou maota, ma toe wha wai la tātou ngā luenga. Samoa ma lau tapua inga, i au tūlanga wha lupe ina. Ma lo whaftai lau te talo, ua i umanui ai whaiva o le Palemene i le nei vai yaso. O le te talo, ia tu mau whamanuianga le atua si o tātou watunu. Manuia tele lava singa o te toe o le nei aso. E mamoli atu foi le whaftai le sau whainga whaururunga o matanga luenga, ma whaalapo tonga tu maoti o lo tātou malo. Whaftai tā puat. Whaftai mu au nanga uma sa lango lango, ma iai ta wanumanga le Palemene le nei vai aso. Alo whangia le tua lo utou wala wina. Ai mai se toenga o whiau mga ruenga o le nei aso. Whaftai atu fo iniso le mamalu o si o tātou watunu, sa tapua iai i nei le tātou maota le nei aso, ma le nei vā aso. Ma lo tapuai, whamanuia le atua i o outou wāwhio mai. E momoli atu fo i le whaftai au aunanga uma sa whiangai ma le tautuaina o le tātou fono i le nei vā aso. E au aunanga malu o le malo, tā ngā luenga sota inga e ala le au aunanga a le lua api, e au aunanga le pulenga o tinei mu, ma whalavelave tutupu whafua se i le fesa, tā ngā luenga o tālonga, ma la ngā oa e fia i tangata, le whaalapo tonga o le malosi wha e le tise. Whaftai te le atu mo au aunanga le lei uma sa whatino ina. Ia whamanuia le atua i lo o tau soifua tau tua. A tātou te lei toropo, te taro sangatu, lau fionga le suusfono, mo sa lenga lua, sei e saunia se te talo e whai wai la tātou fono. E o tātou te talo. Lo mātou te mai, le atua e au le pule malawa. E tasi lau fionga e toru pensiona o lo suafa. Tama le alo male anganga paia. Wasi di ofe nei le seunga. Wae le whaatau tainga ma le whaatama soalinga. Paia o lau Palemene i le nei aso. Mātou te mamoli le nganga le whaatai lau fionga. Whamaro tausi.
Whamalo fe soa soani. Whamalo le tua lalo. Wai uai whamoe moenga o le Palemene o le nei vai aso. Le ai se malo si o le fili. Na te whaato I lalo lo mamalu ma lo siri siri ese. A wao le tua e paia lava lau fionga. Whamangalo le Palemene. I o mātou whale tonu. Sa mātou au nanga. Ma se mea wasasi I lau whaaponga. Whamangalo le Palemene Samoa. Ai maise o le laro langi. O le a mātou tuua. Pai o se malolonga. Le a mātou ta ape o mātou I tu malo ma le oso. Wai whaatumuria ai de sā. A o alo whaiva le a inga tautai. A wā se manuia o Samoa. Tai au mare ngā. Tātou maoi whaamue moenga. Turi roaina I mātou le mamalu o lau fio. Tini tau nui tu malo mafio anga. Ni ia lo suafa. Mai atu mau yo mātou runga malava. Le manuia o ele tu le tamale alo male nganga pa ia. Nei maso umai whaababau lava. Ameni. Whaftai te le atu sa le ngalua, whaamanuia le atua lau a fionga. O te whasisi la atu wa tolo ponei tau manga al fono au whaitu la fono, se iau lia le aso ngafua aso luas funmalifitu o ke topa luafe luas funmalilima. I le tu la iwa tolu sfulu I le tai au.